Ya iyalah, nih bocah ngapa lagi ya? Halo, Halo, Kar. Ngapa lu? Hah? Lagi di mana lu? Ini gue lagi di rumah. Lagi banyak tugas. Ya udah dah, gua ke rumah lu. Oh iya. Lu sini aja ke rumah gua, buruan. Ya. Beres. Oke. Bang, beli rokok. Bang. Rokok apa, Bang? Rokok Somromil, Bang. Sempurna berapa? Atau bungkus. Ya, kasih, Bang. Woi, ngutang lu ya? Hah, enak aja lu. Gua ada perlu sama lu. Wah, kampung kita bahaya nih, Dan. Gara-gara kemarin main sepeda. Emang juga. Ayo kita ke rumah Kara. Assalamualaikum. Kar. Kar. Yuk, lu. Duduk. Awas lu minggir lah. Bang, ada apaan lu? Mari. Gini, Kar. Kampung kita lagi rawan nih. Rawan gimana maksud lu? Iya, Kar. Kemarin juga ada maling sepeda. Wah, kampung kita udah kagak aman ini berarti. Wah, yang enak kita ronda nih. Wah, cocok nih. Ya udah, gua ngunci pintu dulu dah ya. Kar, oke. Udah yuk. Langsung aja kita berangkat. Ya.